Siman pasá, djabièrnè, tur a komprondé ku tabatin algun kolega ku a disidí ku nan no ta traha den e edifisio di KPCN. Awor nos a yama prensa akinan pa duna nan algun splikashon di kiko a sosodé, por duna pueblo algun splikashon di kiko a sosodé. Den aña 2022 nos a risibí diferente kehonan pa loke ta trata e klima laboral i huntu ku Rijksvastgoedbedrijf, ku ta e doño di e edifisio, tim di maneho a manda pidi un investigashon na pa e klima den e edifisio di KPCN. Nos a risibí e resultadonan di esaki den ougùstùs di 2022. A konsekuensia di e resultadonan aki, RVB, Rijksvastgoedbedrijf, a bini ku un plan pa solushoná e problema. E plan aki tabata dividí den akshonnan ku lo tuma riba término kòrtiku i akshonnan ku lo tuma riba término largu. E akshonnan ku lo tuma riba término kòrtiku a wòrdu implementá inmediatamente i un investigashon despues di esaki a komprobá ku esaki a kousa òf a sòru pa mehorashon drástiko. Pa loke ta trata e akshonnan riba término largu, esakinan a eksperenshá algun retraso pa motibu di import di materialnan nesesario pa hasi e mantenshon. Den mart di 2023, kuerpo a risibí bishita di Arbeidsinspectie, inspekshon laboral, ku a duna KPCN un karta di atvertensia, pero tambe a pidi pa e akshonnan riba término largu aki wòrdu implementá promé ku fin di yüni. Awor nos a yega fin di yüni i te ainda e akshonnan aki tabata eksperensiando retraso pa e mesun motibu di import di materialnan. Dus tim di maneho a disidí ku pa e seguridat di koleganan lo move nan òf lo evakuá sierto kantornan ku den e investigashon previo a demostrá ku nan ta zonanan delikado. Awor loke e investigashon aki den ougùstùs di 2022 a komprobá ta ku tin schimmel òf tin konsentrashon di schimmel den algun área di e edifisio di KPCN. Aunke e konsentrashon aki no tabata na un nivel ku ta representá un peliger pa koleganan, sí e tabata rekerí akshon. Dus pa e motibu ei a hasi e evakuashon di e parti aki di e edifisio. Tur esaki a hiba ku djabièrnè pasá, dor ku koleganan tabata tin preokupashon pa nan salú, a disidí ku nan no lo bai traha den e edifisio pa e dia ei.